Еицырдыруа аԥсуа фольклортә ашәақәа иҿыцу амузыкатә цәахаҵа анырҭыжьразы астудиа Ама Рекордс рпроект аус аадырулоит ҩышықәса раахыс. Адиск ианылоит 15 композициа инарзынаԥшуа. Араҟа иҟоуп акыр шықәса аӡәгьы имаҳац, архив аҟынтәи еиҭашьақәыргылоу ашәақәа. Апроект «Асаркьал» шьҭа ҩышықәса ҵуеит ҳаҿуижьҭеи. Ама Рекордс музыкантцәа, ҳара ҳаидеиа акәын, убри ҳаманы аимадара Аҟәафон аҟны ҳнеит, идҳарбеит, ирзеиҭаҳҳәеит, даара иргәаԥхеит, иҳадгылеит, ирыдыркылеит, убри еицыҟаҳҵоит ҳәа сҳәар алшоит. Апроект аҟны ҳаԥсуа жәлар рашәақәа, аестрадатә аранжировкақәа ҳхы иархәаны, абас иҟаҵаны, адиск аҟны иҭҳажьырц абас ҳгәы иҭоуп. Адиск ианыло ашәақәа нарыгӡоит ахортә ансамбль «Ахьышьҭра» ашәаҳәаҩцәа, иара убасгьы аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Хьыбла Мықәба иналыгӡоит еицырдыруа афольклортә ашәа, амала иарбан ашәоу макьана имаӡоуп, лҳәеит лара. Даараӡа сгәы иаахәеит ас еиԥш апроект схы аласырхәырц иансыдыргыла. Убри азын иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит апроект авторцәа, амобилтә еимадара Аҟәафон, ас еиԥш аҵак ду змоу аԥсуа музыкатә культура азын проектқәа иахьадгылоз. Амобилтә еимадара Аҟәафон ас еиԥш иҟоу акультуратә проектқәа акыр реиҿкаара иацхраахьеит. Апроект «Асаркьал» акәзар, дара рхыԥхьаӡара иацнаҵеит. Ари иҿыцу апроект «Асаркьал» ҳәа изыхьӡу даараӡа аҵакы змоу апроектуп. Иара аӡыргара даараӡа ҳазыԥшуп, избанзар, ҳгәыӷуеит, ауаа иргәаԥхоит ари апроект ҳәа. Иара аҭыԥгьы ахьалахаз убри аӡыргаразы, ҳара ҳзы, аԥсуаа ҳзы, ҵакыла, ҭоурыхла даараӡа акраҵанакуеит. Убри азы ҳазыԥшуп абри апроект аӡыргара. Макьана уи аҭыԥ иаҳзыҳәаӡом, аха нас ҳамҭас иҟаҳҵоит уи Аԥсны иқәынхо зегьы рзы. Быжьшықәса ҵуеит амобилтә еимадара Аҟәафони астудиа Ама Рекордси аус еицыруеижьҭеи. Абри аамҭа иалагӡаны иаԥҵан ателехәаԥшратә проект «Раида», амузыкатә проект «Аԥсны Стар», ҩ-хәҭакны иҟоу амузыкатә фильм «Ҳара ҳаруаа реиҳабы», афильм «Акәымжәыуаа», амузыкантцәа ргастрольтә тур Ама Рекордс. Иара убасгьы имҩаԥган автортә музыка проект «Ишьхантәылоу Аԥсны». Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.